Hello guys, welcome to my YouTube channel. You see what is this? Kopilo lake ho? Lake him kapajang angkrung. Him kapajang angkrung pulote kopilo pini neli keklemji nanglitum kamatha ke. Neli pini ke him til pitha aduk kosonsi ketok ma nelitum isi ahormu do dhongki pu, lasi lason pen kosonsi him ketok ma nangpaklangpo, lapen ke mo til pitha kosonsi kedang ma lahai ta nangpaklangpo. Lasi nanglitum video kecheng pen ha kejut an kelangji aphan neli nangchoningrilo, lapen nanglitum jongsi video kelang pen ning dok pulote like pi-ik vek tha lapen subscribe ik tha, neli channel ta nang support dun ik tha please pen. Lasi neli channel nang subscribe dun ik tha, nanglitum video langdet pen pulote ha subscribe along ber iknon. Lasi koson ma nelitum him ketokji dhongki pu bostu nanglitum malom done vene, lasi langsinang. Lake til pitha aphan bara aseng kenim tenglo. Anke lake non tokbomlo. Dhongki pen non tokbomlo. Dhongki pen tokbomlo, la mo aduklo pulote pajangpo. Dhongki, dhongki, dhongki. Nangtum kosonsi laso ahormu aphan kehanglo, dhongki pu ma, mate long pu ma, lengpum pu ma. Lake long, oh, lake lengpum lo, lake long pulo, hala ketok-i pu lengpum pulo. La gutei aphansi dhongki pulo. Lahelo dhongki pulo dei. Jirpi atum. La nangtum te di him tok-i pulote iri pen ketok ke iri so-et ingbop-et mati di. Lasi lason le bonai na la. Tong lo bo dhongki pu. Lake lengpum lo, lake long lo, laso kadokave si dhongki lo. Lake apar pedamdedetji aphan lo. Lasi, nangtum ta dhongki pu bonai de, ano nang he. Lapen ke la til pitha kedang aphan ke hala machine pen hala grinder pen ta heno mati. Hala pen ke neli ta grinder kedo tame hala pen ke heno dry lo. Lasi la dhongki alongsi nangketoklo. Him aduk kapajang de. Jo, lason la him aduk lo jo, adukpik di jo langtha. Jo. Iphong vet ketok anta jo adukpik jo. Anon pajangpo. Komo second time tokthupo. Kehoilo lason ke dei. Hoi, hoihe pulote an aduk chiklemple. Aduk jo mepik o. Easy laso process ke dei. Lasi bonai nangji bo. Kuk kuk. Sang kenim lo lake, sang pangduk. Sang kenim lo. Ken nang ma? Da. Johan. Sang phera pleng phe pik pik. Sang kelok lo dil ke ha. Yo, chor imeme ang yo. Bang han pachor ile. Hem ketok sang pher. Laso sang pher ke man ke amisi ne lai lo yo. Laso men ke dhongki pulo. Yo. Non ke Asang karnutang. Lin kan lo ni laso asang ke ya do. Okay. Pocket na. Non non ilin pocket si bon lo di. Hopen lo ador angko la pocket pen ta thak. Lulu dang ma. Asok sang tiar si ador tim chot pen yang te. Asok sang tiar ya padu ke. Lagi ilin padu di. Sok kimi lo te ador tim chot di. Hala ke him kedangji adim lo. Nangtum chini ma chinine lake chaulap lo, ar-ong pik heater. Natural heater lo lake, hala uklo ma puji koila si thorpo, la chaulap lo la bang. Thor adim nang ke. Lake hala Khanduli bojar along ke lake available lo. Nangtum athu ave lo ke. Koila kethor ya kan donang. Khanduli bojar nangdun noi la longpo. Non him kedang hadak lo, him dangpo. Lake nokleng lo, nokleng kibom lo yo non. La tim pita kedangji pu ahim aduk apo la asap so la amu theroi muchot si la dam ke. Hala laddu si banaipo. Laddu. Mo banai telo teng klem po dei. Anpar ke labang ke til pitha, til pitha lo, lahelo atil lo. Menpo pen nokleng pangvoi tang lo. Mo til pitha lo, la kethur-i aphan lo. Labang ke laddu banaipo. Laddu. Nokleng pipo, dak hiu pipo. Kedang bo nangpakleng pipo dei. Konat lang ta mo nokleng. Cholo ma. Jo lake ghi lo, lake Vishal pen free kelong apot ho dei. Arnisi Christmas shopping ho dei. Amount ong hoi ma lasi la. Kene yo ghi ongpik lasi kapi-ikji niyom chini detlo lasi him long pi-un po. An sase pathui aphan na. Okay. Pathu meimei nang dei ho. Pathu meimei na. Til pitha pi nangdang yo. Oh, longki ho. Ha? Ta belek aseng aduk pidun nang ada mati lasi la. Asap so moida edun chom nang ida ho. Moida pidun chom nang. Moida pidun chom lo. Okay. Ning oi sin steng siplet le. Alang si chingsiplet lo bo. Mo tu hi siplet ke yo. Mo siplet nangthan lo bo. Ini li nang Parke ako dak lang pini ini hamren nang ke dei. Kangplong nang kam kali ke. Oh, Longki. Kangsit ke number one ke lake. Lang van tha. Jok pen lang van tha. Jack pen. Jack pule pusta chok, jok pule pusta chok, Arleng lam pen e jok pulo. English lam pen e Jack. Supreme pen Mendura mason thakthak si. Supreme puke Chomang alam. Monduram puke Ohomia alam. Amat la lok si chingvai ingvai. Yo la angkling angkling pori hodi. Lake tum ini, anate mo ahim along ingtang oi, ingtang oi po. Kema lake apum hoi mati di. Hala aduk til pitha kedang ni aduk along apo penak lake. Tami di color lang tha. Mo dang lok lote an si lo kelang nai po. Chota chomepik-i. Nangtum jongsi cho-ingtung duk pulote comments along nangpinon. Nangthonpo. Doi S kaike kedok athe kechome. Kedok athe kechome. Lir etso alje keme. Mendo athe ansose. Kedok kanem phru kaike. Cheleng, cheleng, pasurang nela. Ke-ong pulang. An an dei. Teng tereng teng teng. Basari anga sami. Bara mati di chinir. Sami sonang ke kakum. Kapakup si nangning angver. Sami sonang parkubok. Sami sonang keho. Parkubok sami nangke. Parkup si nangning hang-ok, kejui ta nangke kaike. Jo. Lake him ulai po kan lo. Kerahi lake him kedam kedim lo. Ladak si lake kerahi dampo dei. Oh, balik lak dolang. Tolong kita ba nang. Hala, ba na ta. Refine along si. Oh. Mana? Refine along si na. Drink ke pidun na ya perlu. Bak lo kosong tak. Oke, laso lo. Bate yang pidun pa. Etso arje kapadum keme tang lo. Pangbar athai ta ave. Ve etso ke kan kaike. Kita dam he. Ong klir etso nang arje me ong si ho. Ve etso nang. Ko ma pu ba. Ini ni dia ji. Singer ham tak lang ta. Singer Kumar Sanu do. Tim kedang background music nangkepidun ba. Ve etso arje keme. Minggo athe ansose. Kekan ateng kaike ta. Kekan thek olo ti ho. Long kike angtur jangle. Jangthu. La refine jangthu lo, dak. Dong ko kerahi solo lo si la. Champa men la an dak van thun la long. Sabon ho. Pardon sina. Anu anu koi atha, koi lam tha. Tangchar chibu pang, meno tangchar chichu pang. Laso heater thu ke kam nangke thelo. A heat thu ke la ingdeng isi thu ke om duk lo. Hana ke ya. Mama solo ke. Ne mama so. Ne mama so. January 14 lote sika phok ke ingthan nang de ma. Noise pollution pik dei, so video ke nangtum karjulong ason dopik, dak ke arleng dopik hem si. Kong er dak kan. Oiti. Oiti. Push deh. Nang kejok lo dei. lak senduk ong jo. Gakhir pine lutok, mo sam, sam ong ya, lo. Den na. De. Example buka. Samai samse man. Nang sulat te color change lo te lai nang. Yo, aning do hak lo lima. Sharing, aning do na. Vai bo nang ha. Lake til ho de. This is called til pitha. Lahai hedi ho, ladak bat pampe pret ingtang te det po. Men me det po, pok kang det po lake ingtang ri. Tirim o po. Crunchy, crunchy po. Chepeng pong lake yo chinghang dak lo. Riyang ye ke ni nangthan ke nang ba pomat ahir chipi vera. Hede polo. Dang det pemani ya super eh. Oh. Dang det. Dang det ni phan dang det. Hem bimoi. Hem bimoi la. Mate nang kehor lang ma. Senang sini. Chelo. Mepik lo manai lo. Jisi vantha, sarpi vantha, chula. Ingtan ke ingsam ule ho, ingpu vang ke. Dari kekreng di. Ayo, piding tha.